Salom, horas ma banta ganupan, nasiam bapa inang. Bani sogot ni ari on, malas uhur, ibere Tuhan banta panorang na jenges, janah gogoh bani pardagingonta, laho mamungkah lahoanta tene. Jadi paima ipungkah hita horjanta haganupan, dear, ase parlobei ma ibere hita panorangta laho manangar hata ni Tuhan. Janah paima itangarhon hita hata ni Tuhan ai, parlobei ma ase martonggo hita tene. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, ibere Ham do ari na jenges bannami, ibere Ham do gogoh bannami, laho mamungkah lahoannami bani sogot ni ari on. Bapa, paima ipungkah hanami horjanami in, sihol do uhurnami, ase parlobei ibohalhon Ham hata hagoluhanMu hubannami, ase ibagas na sintong pandalankononnami bani horjanami be. Amen. Bapa inang, hata ni Tuhan banta bani sogot ni ari on ibuat humbani Johannes bindu 6 ayat 47, ihatahon sonon: Na tongon tumang do na huhatahon on bani nasiam. Barang ise na porsaya, parrupei do ia bani hagoluhan sisadokah ni dokahni. Bapa inang, ongga do ham lang porsaya? Ongga do hita lang porsaya? Ongga do ham kecewa? Ongga do hita kecewa? Haganup hita tontu ongga mangahapkon ai. Ketika memang bani sada panorang optimis hita, yakin hita, hape ternyata na iharapkon hita ai jauh humbani na iharapkon hita, tontu manosak ma hita. Bangsa Israel, bani panorang isuratkon hata on banta, buei do na mangirikkon Tuhan Jesus. Sanggah na itamui Tuhan Jesus, buei halak mangan, dob use boi Tuhan Jesus mardalan i atas tao, dob use ai pangajarion-pangajarion na humbani Tuhan Jesus menarik minat buei hasoman. Tapi bapa inang, ijin ipatandahon Jesus dirini selaku ruti hagoluhan, buei do sidea na mabuei ai marsungut-sungut. Mase? Halani na iarapkon ni sidea ai lang sesuai hubani kenyataan na iperhadapkon Tuhan Jesus hubani sidea. Ketika Tuhan Jesus patandahon pasal ruti hagoluhan, bangsa Israel berbicara tentang manna. Berbicara tentang manna bani panorang ni Nabi Musa, na ija Naibata mambere manna i tongah-tongah ni bangsa ai ase ulang matei gayuran. Ternyata peristiwa manna ai adalah sebuah peristiwa yang hebat, yang luar biasa bani bangsa ai, janah peristiwa ai adalah sebuah momentum bani bangsa Israel ai untuk membuat sebuah pembedaan bahwa mereka itu beda dengan bangsa yang lain. Hape ketika roh Jesus patandahon bahwa Dia adalah roti kehidupan, buei halak marsungut-sungut. Ijin Jesus mangkatahon bahwa Ia do ruti hagoluhan na susur hun nagori atas, buei ma na manosak, buei ma na marah, buei ma na lang porsaya. Mase? Halani ibotoh sidea bahwa Jesus on kan anak tukang kayu. Pakar ma da Jesus mangkatahon Ia susur hun nagori atas. Sidea na mabuei ai belum memahami sonaha do sabotulni rusia pardalanan ni haluahon na sihol bereon ni Naibata i tongah-tongah ni hita jolma on sonari on. Bapa inang, teks na ambilanta on pondok mangkatahon ise hita. Ise hita na porsaya, parrupei. Sonaha do tongon hita boi mangimani, boi mangamenkon bahwa betul Jesus ai do na gabe ruti hagoluhan, ruti na totap. Sedo manna, manna on lang totap. Tapi anggo isobut Jesus ai ma ruti hagoluhan, on ma ruti na totap. Na so parohkon lohei bani partonduyonta. Buei memang anggo zaman sonari on ibaen hita pangarapan-pangarapan na legan, laho manggaransi kenyamanan bani goluhta on. Tapi Jesus sihol patugahkon hubanta bahwa Dia adalah garansi yang seutuhnya. bahwa Jesus on ma ruti hagoluhan, na barani mangkatahon hubanta bahwa Jesus itu akan menggaransi kehidupan goluhta on i dunia on ronsi hamatean manjumpahkon hita. Bapa inang hita ganupan, porsaya do ham? Porsaya do ahu? Porsaya do hita? Porsaya do hita bahwa Tuhan Jesus ai, ai ma na sihol mambere rubei banta, bahwa ketika huhatahon ahu porsaya, hujalo Jesus ai na gabe ruti hagoluhan bangku, janah ahu ma homa, parsimada ma homa ahu bani hagoluhan sisadokah ni dokah. Anggo na bersifat kekal na iparayak hita, maningon do ai jumpah hita ibagas Tuhan Jesus Kristus. Bapa inang, atap laho manga pe hita hon, atap na laho hu juma pe ham, atap na laho maragat pe, atap songon hanami buah bolon on hu sabah, atap songon nasiam hu kantor, atap aha pe lahoan nasiam bani sadari on, suankon ham ibagas uhurmu, Jesus do ruti hagoluhan. Anggo Jesus do na gabe ruti hagoluhan, Ia ma na pasirsirkon haganup na porlu bamu, na porlu bani tanggamu, na porlu bani keluargamu, na porlu bani haholonganmu. Anggo Jesus do ibaen hita na gabe ruti hagoluhan bani goluhta on, secara langsung Jesus sihol mangkatahon bahwa Aku akan menggaransi hidupmu. Anggo porsaya ham, parrupei do ham bani hagoluhan sisadokah ni dokahni ai. Halak na mabuei ai, age pe domma marpiga-piga ibaen Jesus halongangan dompak sidea, tong lang porsaya sidea. Halani aha? Halani seng ope sai bagas ididah iarusi sidea pasal rusia ni Naibata. Bapa inang, hita on domma halak na porsaya, na sai tongtong ipabogeion hata ni Tuhan i tongah-tongah ni goluhta. Bani sogot ni ari, bani panorang partonggoan, bani panorang ibadah Minggu, ipabogeion do hata ni Tuhan hubanta. Sihol Naibata ai laho mangajari hita, ase labih paham hita, ase labih iarusi hita aha do sabotulni na iharosuhkon ni Naibata. Ulang iaton ham Jesus sebagai ruti hagoluhan, tapi seng marbona hubani Jesus goluhmu. Seng hubani Jesus rumbak ni goluhmu. Ulang iaton hita Jesus ai ruti hagoluhan, anggo seng hubani hita marsigantung. Ulang iaton hita Ia do ruti hagoluhan, anggo seng porsaya hita bani Tuhan Jesus ai. Ipatandahon Jesus do dirini sebagai ruti hagoluhan, susur do Ia hun nagori atas. Ase porsaya ham, ase porsaya hita, ase maluah hita jumpahan goluh sisadokah ni dokah. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, Ham do ruti hagoluhan, na pasirsirhon na porlu i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Ham do na pasirsirhon sisadokah ni dokahni, na sihol jaloon nami, in ma na gabe rupei nami, ijin porsaya hanami Bamu. Sihol ma Tuhan, hobaskonon nami horja nami bani sogot ni ari on. Ham ma na pasirsirhon haganup, halani Ham do ruti hagoluhan bani goluh nami on. Amen.